און מיר בעטן מורינו ר' לייזער וויינשטאק זאל אנפאנגען דעם נאכט מיט א הארציגן ווארעמען ניגון, מהנה זיין דעם עולם און אונז אריינפירן אין דעם שטימונג פון די נאכט פון גמח הצלה. ר' לייזער. א גוטע וואך. הייליגע אידן לאמיר זיך צוזאמנעמען, לאמיר זיך צוזאמנעמען דא היינט, אוי גרויסע זכימים, לאמיר אלע צאמשטעלן, לאמיר אלע אויסשטרעקן א האנט. אוי טייערע מאמע, טו פאר אונז היינט דאווענען, און מאך הצלה אזויפיל געטון פאר מיר, אוי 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 גרויסע זכותים פאר דיין נשמה, אלעס לעילוי נשמת פאר דיר. א גוטע וואך יעדעם איינעם, איך וויל באגריסן די יארן מסכנים, לייגטס אוועק די טעלעפאנען, איך וויל א נקודה באטאנען, איך זאג אייך עטס גייטס אלע שטוינען, איך גיי ענק נישט זיין מחדש. שוין געענדיגט זאגן נאך מיין מאמע קדיש, ס'קומט מיר אן אזוי שווער, ס'שטיקט מיר א טרער, מיינע ווערטער בעט איך הער. אוי דורכגעגאנגען א תקופה אזוי שווארץ, בלויז רעדן דערפון דריקט מיר אויפן הארץ, פאר קיין שום איד געדאכט, די גאנצע צייט אין שפיטאל פארבראכט, נישט געווען קיין טאג און קיין ביינאכט. אוי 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 טייערע מאמע מאמע, דיך קען איך שוין נישט צוריק ברענגען, דאס הארץ טוט מיר פלאגן, איך קען דיך שוין נישט האבן, אבער טיף פאר דיין נשמה טו איך זיך אנשטרענגען. ווער ס'איז שוין ליידער דורך טוט זיך נישט ווינדערן, געווען איינער ס'זאל די שמערצן טוהן לינדערן, כ'קען זאגן בפה מלא, נישט ניתן מיין פערזענליכע בהלה, אים זיך צו פארדאנקען פאר גמח הצלה. אוי אלץ גרייט זאל זיין וואס זאל זיין, נישט קיין חילוק ערב יום טוב צו מוצאי ביים זמן, אזוי געטריי צו מיר איבערגעגעבן אין די שווערסטע צייטן פון מיין לעבן, יעצט איז א צייט צוריק צו געבן. אוי איין זאך וואס זיי טוען נישט אבער בלויז איין אוי ענטפערן פאר א איד ניין אינדערפרי צו ביינאכט האלב צוויי ענטפערט מען דעם טעלעפאן אזוי געטריי יעצט אביסל הכרת הטוב פאר זיי. אוי טייערע הארציגע אידן, ווי קען מען זיצן רואיג און צופרידן? ליידער קלינגט זיך מאך הצלה אן א צאל, וויפיל אידן מוטשענען זיך נעבעך אין שפיטאל, מען קען זיי ארויסהעלפן היינט ביינאכט. ארויסווייזן כלל ישראל'ס פראכט, טו זיך גוט איבערקלערן, דיין סכום פון פריער טו פארמערן. זאל מען בקרוב גוטע בשורות הערן, ס'זאל זיין לעילוי נשמת מיין מאמע'ס נשמה, העלף אונז פון אויבן טרעפן א נחמה, לעילוי נשמת קוק וואס כ'האב געטון, אוי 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 דא רעדט לעזער דיינע זין. הארציגן יישר כח. ס'איז איבריג צו ווארט זאגן די ווארט הארציגן, ווייל בלי עין הרע אזא הארציגן ניגון וואס ער האט דא געזינגען, פארשטייט זיך אליין אז ס'איז א הארציגן, דברים היוצאים מן הלב, העט אוודאי זיין נכנסים אל הלב און יוצאים מן הכיס. סאו א הארציגן יישר כח ר' לעזער וויינשטאק פאר די ווארעמע ניגון וואס מ'האט דא געזינגען, זאל אים דער אייבערשטער העלפן אויף לאנגע געזונטע יארן קענען מהנה זיין אידישע קינדער. יעצט זאל מען מכבד זיין שירה, זאל זינגען אפאר ניגונים, אנפאנגען די נאכט לכבוד מוצאי שבת גמח הצלה. יהי השובי יהבו השובי יהבו לישיו ולרבוכו יהי החודש הזה החודש הזה כנביאה סביך ובוי זה וישמע בבית זה איי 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 קוי סוסוין וקוי וקוי ישמחו יהי השובי יהבו השובי יהבו לישיו ולרבוכו יהי החודש הזה החודש הזה כנביאה סביך ובוי זה וישמע בבית זה איי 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 קוי סוסוין וקוי וקוי דשמחו א גוטע וואך און א מזל'דיגע וואך בבית זה קוי ששון וקול שמחה. יהי השובי יהבו השובי יהבו לישיו ולרבוכו יהי החודש הזה החודש הזה כנביאה סביך ובוי זה וישמע בבית זה איי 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 קוי סוסוי וקוי וקוי לשמחו א גוטע וואך און א מזל'דיגע וואך בבית זה קוי סוסוי וקוי. גוטע וואך מורי ורבותי. לאמיר אנפאנגען דעם פראגראם מיט א ווארעם ווארט לכבוד גמח הצלה. יעדע ארגאניזאציע וואס מאכט א מסיבה, א מלוה מלכה אדער א דינער, דארף מען פארשטעלן זייער אסאך, אנווארעמען דעם עולם צו מסביר זיין וואס די ארגאניזאציע איז. איך מיין אז דא אין קרית יואל ווייסט יעדער איינער וואס די ווארט גמח הצלה מיינט, און איך וואלט לכאורה געקענט אראפגיין ואידך זיל גמור, דאס איז א בחינה פון ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה וזה כל התורה כולה. אבער ווי נישט ווי, דער עולם קומט דאך הערן, מ'האט נישט געברענגט יונתן שווארץ זאל רעדן דא סתם ארויפגיין זאגן עפעס א שורה און אראפגיין, וויל מען דאך הערן א גוט ווארט. לאמיר קודם כל אנפאנגען א אינטערעסאנטע חידוש וואס כ'האב געזען פון רבי יונתן אייבעשיץ די וואך. רבי יונתן אייבעשיץ פרעגט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. ער זאגט אז חנניה מישאל ועזריה האבן זיך געלערנט מסירות נפש פון די צפרדעים און זיי האבן געמאכט א קל וחומר, מה דאך אז צפרדעים האבן געדארפט אריין זענען אריינגעשפרינגען אין די אויוון אפילו זיי זענען אינם מצווה ועושה, אונז חנניה מישאל ועזריה על אחת כמה וכמה. פרעגט רבי יונתן אייבעשיץ, וואס הייסט די צפרדעים זענען נישט קיין מצווה ועושה? ס'שטייט דאך בפירוש אין די תורה ועלו בביתך במשארותיך ובתנוריך, ס'שטייט דאך קלאר זאלן אריינגיין אין די אויוון, עס זענען זיי יא געווען מצווה ועושה, וויאזוי האט מען געקענט לערנען פון זיי א קל וחומר זיי זענען דאך יא געווען מצווה ועושה? זאגט רבי יונתן אייבעשיץ הפלא ופלא, יעדע צפרדע וואס איז אנגעקומען אין מצרים האט געהאט א בחירה, אדער גייט ער אריינגיין בביתך, אדער גייט ער שפרינגען אין איינעמס בעט, אדער גייט ער שפרינגען אין א מצרי'ס בויך, אדער גייט ער אריינשפרינגען אין אויוון. זיי האבן געהאט א בחירה. דער וואס איז געשפרינגען אין אויוון האט פונקט אזוי געקענט אויך אריינגיין אין בעט טאנצן, און ער האט געקענט פונקט אזוי אריינגיין אין קאך וואו ס'איז דא די געשמאקע מאכלים, און ער האט געקענט פונקט אזוי אריינגיין זיך דרייען אין הויז סתם אזוי. ער האט בוחר געווען צו טון דעם רצון הבורא אפילו ער איז נישט קיין מצווה ועושה, מתוך הבחירה הטוב אליין. וועגן דעם איז ער נישט געווען קיין מצווה ועושה, נאר האט ער געוואלט טון דעם אייבערשטנ'ס רצון. מורי ורבותי, אז מען קוקט זיך דא צו אויף די טישן היינט אויף די נאכט, מען זעט בלי עין הרע וואסארא רייכן פראגראם דא איז צוגעגרייט, וואסארא מלוה מלכה דא איז צוגעגרייט, א דינער וואס מען קען זאגען וואס וואלט געפאסט כסעודת שלמה המלך בשעתו, אויפן שענסטן אופן, די שענסטע כלים, די שענסטע טישטעכער, בלומען, אלע די שיינע זאכן וואס ליגט דא אין די פראנט, צוזאמען מיט די אלע וואלונטירס וואס זענען דא פון גמח הצלה, טראכט מען ביי זיך, די אלע חברה וואס האבן מנדב געווען די טישטעכער, די גלעזער, די עסן, די טרינקען, די ניסלעך מיט די מזונות, מיט די סאלעדס, מיט אלע די גוטע זאכן, זיי האבן געהאט א בחירה צו פארקויפן די זאכן, זיי האבן געהאט א בחירה צו מאכן געלט אויף די זאכן, אלע די אינגעלייט וואס געבן זיך אוועק וואלאנטירן פאר גמח הצלה יומם ולילה, 365 days א יאר, געבן זיך אוועק פאר דעם גמח הצלה, האבן א בחירה צו טון פונקט אזעלכע אנדערע זאכן ווי יעדער איינער, פארברענגען מיט די משפחה, פארברענגען מיט קינדער, און זיך אפגעבן מיט אנדערע וויכטיגע זאכן אין ביזנעס. שטאטס דעם האבן זיי די בחירה און זיי טשוזן זיך אוועקצוגעבן פאר אזא הייליגע ארגאניזאציע, צו נעמען אידן אין שפיטעלער אהין און צוריק, וואס ליידער ליידער ווער ס'ווייסט צרכי עמך מרובין, און בלי עין הרע קרית יואל איז היינט נישט קיין שטעטל, ווען איך בין געוועזן דא לעצטע מאל אין קרית יואל געדענק איך די לעצטע גמח הצלה דינער האט מען דעמאלטס גערעדט אז אין קרית יואל וואוינען בערך 2000 משפחות, איך מיין אז קרית יואל היינט איז שוין קרוב צו פיר מאל אזויפיל אדער אפשר פינף מאל אזויפיל, און ווייטער זאל נתקבל ווערן כן ירבה וכן יפרוץ, דאס איז היינט א נישט קיין שטעטל, נאר ס'איז בלי עין הרע א שטאט וואס איז א עיר ואם בישראל, און יעדער איינער פארשטייט אז אין א עיר ואם בישראל די גמח הצלה וואס איז געוועזן פינף יאר צוריק, צען יאר צוריק, קען נישט זיין גמח הצלה פון תשע"ט, ס'מוז וואקסן ווייל די צרכים וואקסן מיט. און אשרינו מה טוב חלקינו אז אונז האבן אזעלכע volunteers און אזעלכע געטרייע אינגעלייט וואס געבן זיך אוועק פאר דעם יומם ולילה, און די אלע מענטשן וואס קענען זיך נישט אוועקגעבן און זיי קומען זיך אוועקגעבן דא היינט ביינאכט בגופם ובממונם כפי יכולתם ויותר מכפי יכולתם, זאל ענק דער אייבערשטער אוודאי באצאלן בכפלי כפליים אז די אלע וואס געבן דא פאר גמח הצלה. האב איך אמאל געהערט פון דעם רעבן זאל זיין געזונט ווען ער איז דא געווען האט ער געזאגט אית מאן דפרע בגופיה ואית מאן דפרע בממוניה, ס'דא וואס געבן זיך אוועק מיטן גוף און ס'דא וואס געבן זיך אוועק מיט די ממון, בעט מען די חשובע עולם וואס איז דא, דער וואס האט געגעבן, ווער ס'קען מוסיף זיין, פאר אזא הייליגע ארגאניזאציע וואס יעדער ווייסט אז ס'גייט אויף אזא הייליגן צוועק, און בזכות דעם זאל ענק דער אייבערשטער העלפן אז מען זאל נישט דארפן צוקומען צו דעם גמח הצלה נאר אויף גוטע זאכן, און דער אייבערשטער זאל ענק העלפן, ס'זאל ביי ענק זיין אין שטוב אך טוב וחסד ירדפוכם כל ימי חייכם לאורך ימים. כ'האב דא מיין ידיד נפש, כ'ווייס נישט לאזט מיר זאגן זיין נאמען, ר' נפתלי משה שניצלער זאל זיין געזונט, צוזאמען מיט די קווייער פון שירה, אלע חשוב'ע ידידים מיינע, און אונז גייען מיר דא האבן די קווייער פון די קינדערלעך וואס רופט זיך יונגערלעך, כ'ווייס נישט וויפיל חברה דא האבן געהערט די סי די, זייער נייע סי די, כ'קען עס נאר זאגן באמת, זעקס טאג א וואך ביי מיר אינדערהיים ארבעט עס אזוי ווי עס דארף צו זיין, מיין רעבעצן דאווענט יעדן טאג מיט די ניגון, מיט דעם דאווענען ניגון וואס איז געווארן א hit אין די גאנצע וועלט, און טאמער איך חלום נאך ארויסצוגעבן נאכאמאל א סי די ווייל ס'איז אזוי שווער היינט נישטא קיין סאך צייט, איז עס זיין נאר וועגן דעם ניגון. וואס א הפלא'דיגע הפלא'דיגע ניגון, און מיר בעטן דא די חשוב'ע אינגעלייט מיט די קווייער פון יונגעלעך זאלן ארויפקומען משמח זיין דעם גאנצן עולם און מהנה זיין דעם גאנצן עולם. יישר.